Cidam a hong khangno kiksak, biakinn hong tungsak le i maban ciat, tuni in ah Pasian thu lungngai ni in ah, cidamna hong pia i biak Pasian min phat masa hang. Bek tham lo in ah, hih bang a kong din theih nading hun manpha hong pia siapa tungah zong nuam mahmah ing cih hih panin ah hong pulak nuam ing. Lai Siangtho tang nih hong sim masa ning. Late nambat 46, tang 10-na. Om hithiat unla, Pasian ka hihna thei un. Minamte lakah keimah hong kisangsak a, leitung khempeuh ah ka min hong kithangsak hi, a ci hi. Tang 11. Vanglian Topa eite tawh hong omkhawm a, Jacob Pasian eima belh ahi hi. I simkhiat Pasian kammal tu zingsang in ah, a lungmuang hithiat thei Pasian tate suah nadingin a nei Pasian thakin thupha hong piaksak ta hen. I thulu dingin ah lungmuan hithiat theihna cih lungngai in ah kikum leng uh ding. Bang hang hiam cih leh tuhun leitung i et tak ciangin ah lungmuan hithiat nading om lo, vaksuk vaktohna nangawn, launa om, khualzinnate ah launa om, thusia lasia, natna siate tam lua ahih manin ah lauhuai hi. Ahi zongin ah ei Pasian a nei piangthak Pasian tate kilungmuang hithiat thei hi ci-in ah Lai Siangtho tungtawn in ah kikum nuam hang. Hih Lai Siangtho simna om hithiat a cihte bangmah sem lo, koimah zong pai lo, om lel cih bang hi lo in ah, Mangkam in ah be still ci-in ah, lau lo, ling lo, lunghimawh sesu lo, ka tau themthum lo, Pasian muan manin ah lungmuang taka om hithiatna, i nasepte mah sem kawm, thusia lasiate kawmkalpi mah Pasian i neih manin lungmuang hithiat in a cihna ahi hi. Denai gensa mah bangin ah tuhun leitung bel Pasian lo tawh, Pasian i up ngel kei a, i muan ngel kei leh lungmuan hithiat theih ding peuhmah om lo hi. Ahi zongin ah ei piangthakte, thu umte, thu um lo mite patauh banga, Pasian nei lote patauh banga a patau lo ding, haksatna kawmkal mah a lungnuam hithiat dinga hong bawl zo, hong kem zo, hong dal zo Pasian nei hi hang. Lai Siangtho in ah eite lungmuang hithiat a nuntak ding hong bangci hiam cih Late nambat 27, tang 1, 2, 3 tungtawn in ah kikum ni. Tang 1-na ah, Topa pen ka khuavak le ka kihotkhiatna ahi hi. Kua kihta ding ka hi hiam? Topa pen kei a dingin mun muanhuai ahi hi. Bang laupih ding ka hi hiam? Ci hi. Hih leitung pen dawimangpa ukna leitung ahih banah, Efesa lian 6 a neu 12 bangah eite pen hih leitung khuamial ci hi. Leitung i tenna pen khuamial kam in a na gen hi. Leitung khuamial a uk dawi tuamtuamte tawh a kido i hi hi. Khuamial gam sungah teng in ah a uk dawite tawh kido sawnsawn. A nop tuak het lo leitung hi. Khuamial sungah kidopih nei ta kei leng nop het lo na hi mah. Lam pai leng bang sik kha ding a zum a hiam, liamna baina ahih kei leh lamsak lamkhang, ei khamtung gam bang kikeh ek thei hi maw, phung khawng ah. Kia ding maw ahih kei leh i kim i pam ah bang om cih kimu loin, i muh sunsun lim peuh, singkung peuh, a vom lutlut peuh kilau thei lailai hi. Sun a hang taka i pai ngamna mun pen zan ah kipai ngam lo sese hi maw. Khuamial sung a nop loh dan i gen nopna hi. Tua pen meidang om ta kei leh meisak bang hen la sak ciau bek leng zong nop tuam ta ngiat hi. Khuamial sungah khuavak i kisak dan a gen nuam ka hi hi. Tua i gen pen taksa khuamial bek hi in ah tua zah a nuam lo. Khalam khuamial sungah i pianthak masiah a omte hi hang a, tua khalam khuamialna pen bel taksa khuamialna tawh teh theih vet lo in ah dahhuai zaw, lauhuai zaw penpen lai hi. Bang hang hiam cih leh khalam khuamial sungah i om lai leh bel hell gam hong tung kei ding hi. Lai Siangtho sungah Johan lian 12 a neu 35 in bang ci, khuamial sungah a pai mi in a pai nading a thei kei hi, ci hi. Tuni in ah i pai nading si zenzen le, ahih kei leh leitung rapture tung leh kei tua teng tung ning ei, tua tengah pai ni ei ci-in ah i theih kei le bel i pai nading mun dang om lo in ah hell sung kician mahmah hi. Bang hang hiam cih leh vantung gam tung dingte in ah kei vantung tung ning ci-in ah sihna nangawn ah a kihehnem zote hi hang. Ken zong ka tap ka pai nading thei hi. Tua ahih manin ah khuamial sungah om mi in a pai nading thei kei cih takteh taksa a dingin lah khuavak kisam hang ei. Kha lam a dingin lah khuavak a kisam mahmah, neih loh theih loh a kisam mihingte hi hang. Pasian hehpihna tawh Johan lian 1 sungah i Topa Jesu thu hong gen suksuk in ah tang 4-na ah bang ci, ama sungah nuntakna om a, tua nuntakna in mihingte adingin khuavak ahi hi, ci hi. Tua ciang a Johan lian 1 a neu 5-na ah bang ci suk lai hiam cih leh, tua khuavak in ah khuamial lakah tang a, khuamial in amah a zo kei hi, ci. Tua a kitei nunung ei Lai Siangtho ZSV panin ah kong sim hi. Mawhna khuamial sungah pai nading thei loin kha lamah misi a i omna panin ah nungta kikin khuavak sungah hong omsak dingin Jesu hong pai khin zo hi. Khuamial sungah i launa teng, pai nading thei lo, kim le pam mu lo a i launa teng a beisak ding, a vengsak ding, khuavak siuseu sungah hong omsak dingin ah Jesu tuni-in ah leitungah hong pai khin zo hi. Bek tham loin ah Johan lian 8 a neu 12-na, keimah in leitung khuavak ka hi hi. Ka nung hong zui mi in khuamial lakah pai loin, ci hi. Denin khuamial lakah pai mi in ah pai ni thei kei hi, ci. Tu pai nawn lo, khuavak sungah om ta, nuntakna khuavak nei, ci lai lai hi. A tang dingte hi lai hang. Tua manin ah nungta ta, khuavak nei ta, pai nading thei ta, launa teng bei ta, piangthak i hih leh tua ding hi. David in bang ci, Topa ka khuavak hi, kua kihta ding ka hi hiam, ci ngam mawk hi. Tuni-in ah piangthak taktak i hih leh ei zong tua David neih Topa mah i khuavak hi-in ah, khuavak sungah om khin i hih manin ah piangthak lote lau bangin ah a laulau, a thumthum, a tautau, a patautau, a dip kuakuate i hih loh ding i hanthawn nuam hang. Late number 27, tang 1-na, Topa ka khuavak hi, kua kihta ding ka hi hiam, ci hi. Tua ciang tua tang sung mah ah Topa pen kei a dingin ah mun muanhuai ahi hi, bang laupih ding ka hi hiam, ci. Mun muanhuai cih tak ciangin ah KJV bangin ah the strength of my life, ka nuntakna tha, tuni ciang ka nuntakna hong hu, hong kem, hong dal, hong sisak lo Topa hi, a ci nuam ahi hi. David in nuntakna hi mah cih theih nadingin ah hun khat khit hun khat, humpinelkaite khutcin pan, vompite khutcin pan, ahih kei leh amah a that nuam Goliath ahi zongin ah Saul kumpipa khutlum pan mahmah in ah Pasian in na kem na dal in ah ama hoihsak tan na nungtasak hi. Samuel masa a lian 17 sungah Goliath kiko vuavua mawk in, Israel mite khat kong kiteng ding ko, kei tawh kido ding, kong zawh leh no teng ka sila suak ding, no nong zawh vua leh ko no sila suak ding, ci-in a kiko takteh Israel kumpipa a kipan galkap khempeuh lau in ah om khipkhep na ngial uh hi. David na zak teh ken hih pa do ning ei, ci teng pang mawk hi. A upa bangin ah na kihai muan hi leh aw, zo kei ni teh, ci. Saul mahmah in zong do zo kei mai ni ci lawm, ci. Ahi zongin ah Samuel masa 17 a neu 35-na ah David in bang na ci lawm hiam cih leh, ka tuucin lai-in ah humpite, humpinelkaite, vompite in ah tuunote laksak in, ken delh in ah, humpinelkai kam sung pan, vompi kam sung pan tuunote honkhia ing. Tua humpite heh in ah kei hong hih ding hong din teh ken a ngawng pan man in ah vat guak in ah that lum lel hi, ci hi. Tua pen hong gen beh lai-in ah kei hatna bek hi kei, 37-na, humpinelkai khecin le vompi i khecin panin kei hong honkhia Topa in hih Goliath a kici Philistine mipa khut sung pan hong honkhia ding hi, ci mawk hi. A beisa Pasian hotkhiatnate ngaihsun in a mai-ah gal lianpi a om pen lau lo hi. Tuni-in piangthak taktak i hih leh i nuntakna ah Pasian hong kepna ngaihsun dih ve maw, tuni ciang dong sih theihna, man theihna tampi tak pan hong nungtasak, hong haksak, hong diksak, lam hong paisak amah hi lo maw? I mai-ah omte zong tua i nungah hong zawhpih pa in hong zawhpih lua mahmah ding hi, ci-in ah lungmuan hithiat theihna David nuntakna etteh dingin ah Lai Siangtho sung kiliak hi ci-in ah kihanthawn nuam hang. Late a 27 tang 2-na ah pai ni. Hong langpante le ka galte ahi siatna bawlte in hong do a, kei nek tum hong sawm ciangun amaute kisuikha in puk uh hi. Hong nek tum sawm ci nak tam ding hi ve, tha tawh zawh vet ding hi lo. I lungkhamna pawlkhat, i launa pawlkhatte ei tha tawh zawh theih vet ding hi lo a. Ahi zongin ah tuate kituak kha veve manin ah Pasian muan siamin, Pasian khut sungah ap siamin i kilungnopsak theih kei le bel a gim mahmah nuntakna nungta ding hi hang. Tang 2-na le a kong simna ah amau le amau kisuikha in puk a cih teh David in do lo. Pasian bang hiam khat semin David a sukkhak ma uh Pasian amaute puksak pen nuam hi. Naupang pawlkhat suang suikha in a nute lawmlawm en buang ven lampi i kei e suangin ka khe ping suai hi ci leh pawlkhat om hi mu. Nang kisuikha cih takteh ei le ei hi in ah mi hong hih hi lo hi ci a gen nuam hi hang. David in ah Goliath a kihtak lohna zong Samuel masa a lian 17 a neu 47 ah khatvei kimu thei in ah, bang hang kihta lo mawk hiam cih leh hong gengen in ah, galdona maw Topa a hi, kei do ding hi kei cih mu mawk, um mawk, thei mawk ahih manin ah Goliath do dingin ah a khentat ngam, a kuan ngam ahi hi. Goliath pen namsau tawh, teipi tawh, teikhawh tawh, tua ciang a kidalna ding lum tawh kuan hi. David pen a tuucinna ciangkhut tawh, thungip tawh, suangtang tawh, suanglotna sailung bang khat hi ci-in ah tua tawh kuan hi. Goliath in ah nang kei zong sa, ciangtawng sa sawm maw ci-in ah na zahpi in ah na zahko hi. A zong David in bang ci, kei maw Israel mite Pasian vanglian Topa min tawh hong kuan ing na ci mawk hi. Bang hang hiam cih leh Topa, galdona Topa a hi cih a man uh hi. Hong kido takpi in ah Samuel masa 17 a neu 49 David in Goliath a kap le a kaltang kha in ah a lamdang khat ah Goliath maipuk in si hi. David i hatna, David i suangtang khauhna tawh Goliath a puk hi leh i kaltang pan deih tak in kisawn dingin muk ding ci bang om thei lo hi. Thaltuk lo tham hi. Ahi zongin ah maipuk hi a cih takteh Pasian in ama minthan nading a a vatlupsak hi. David hatna hi lo, Pasian do, Pasian zawhsak hi cih kilang hi ci-in ah kihanthawn nuam hang. Tuni nuntakna zong eite ne tum ding zah dong a a thahat galte, thusia lasiate, natna satnate ei tha tawh dal thei kha hi. Kidawm thei bek hang, a hang dal zo khang, natna vengsak zo khang, beisak zo nai khang leitung bup in. A pil pen a siam pen pen zong beisak zo nai hi. Ahi zongin ah Topa do ding hi, Topa tha hi ci-in ah Topa muang in ah thu um lote lunghihmawh bangin lau lua sesu, keini kidawm in ah lungmuang hithiat ni ci-in ah kihanthawn nuam hi hang. Khangtang Thu nihna lian 20 a neu 1 pan 25 tawh met pak lehang Jehoshaphat kumpipa le a mi Israel mite a do ding in ah Lai Siangtho simna bang in a ne tum zo zah dong dingin ah amau minam neu khat pen minam lianpi thum in ah do dingin kuan mawk hi. Moab-te, Ammon-te le Seir mualtung mite ci hi. Amau zong lau peuhmah in a cih nading uh thei lo in ah antangin thu ngen lian in ah Topa kiang bang ci uh hiam cih leh hih a tam mi hon i zahpi do nading tha nei kei ung ka cih nading zong thei lo in nangmah bek kong mitsuan uh hi a cih takteh Pasian in a thungetna uh za lian in ah kamsang neu khat zang in ah Topa in thungetna uh nong ei lau kei un ci ei, galdona pen no a hi lo, keima do ding hi ci ei, zing ciang kuan vo. Amau a galte om lai phingphengpi mah Topa tungah thu ngen khin ahih man lungmuang in ah la sasa in ah kuan lenlen uh hi a zing ciang. Tua ciangin ah Topa in na sem takpi in ah minam thum lakah a masa Ammon-te le Moab-te kipawl in ah amau kuanpih Seir mualtung mite vatlum mang dih zen uh hi maw Pasian nasepna tawh. Tua ciangin ah tua Seir mualtung mite a beite amau a cian lai minam nih zong Topa in kitawngsak in ah khat le khat kithat in ah khat beek a suakta kei uh hi. Israel mite Jehoshaphat te a sukkhak amau le amau kisui kha a puk mah bangin ah Pasian in na semin do mangsak hi ci a gen nuam hi hang. Tua manin nuntakna eite tha tawh zawh loh ding thusia lasia natna sannate Topa tha muangin ah lungmuang hithiat ni thu i nget khit nak leh ci a kihanthawn nuam hang. A tawpna ding leh Late number 27 tang 3na ah, mi honkhat in keimah hong lang panin giahphual a sat uh hangin ka lungsim lau lo ding hi. Patau beek kei ning, gipkua beek kei ning a ci hi. La suaisak bangin maw, zong lau beek kei ning ci hi maw. Ka lungsim zong lau beek kei teh ci hi. Keimah hong lang panin gal hong kuan hangin tua nangawn ah ka lungmuang ding hi ci hi. Mi honkhat a cih, gal hong kuan a cih pen KJV bangin ah an host, ahih kei leh an army na ci in ah, tatmahpi khat hi maw. Gambup khat i galkap honpi hong kuan maimai zongin ah kei guak ka hong ang lau beek kei ning, ka lungsim nangawn patau kei teh ci mawk hi. Hih pen mi khat a lang a pang dingin a lang khat ah gam khat i galkap buppi kuan maimai kei, hong pai zaizai kei. Tua mipa in ah, khat bek ahi pa in ah, kei lamah na khempeuh a uk a len, na khempeuh ama cih bangbang ah piang vanglian thahat penpa kuama zawhzawh lohpa kei lam hong pang hi cih thei ahih manin tua bang a om ngam hi. Tua bang thei kei leh bel taimang ding maw, ahih kei leh galte sungah ki-ap vet ding maw, ahih kei leh amah le kithat mai ding maw cih sin lo a dang om lo hi. Kumpite nihna a lian 6 a neu 8 panin ah 18 ah i etteh theih ding thu khat om hi. Kumpi, Syria kumpipa in ah Israel mite na do hi. Zo pak ding, do ziau ding, la ziau ding ci-in ah a gelna tangtung het lo hi. Bang hang hiam cih leh Israel mite sungah kamsang Elisha in ah Syria kumpipa i gelna teng a gal phual ding, tua teng pan pai ding, tua teng pan kuan ding, sin ding a cih teng Pasian huhna tawh thei mawk in ah Israel kumpipa tung gen ahih ciangin Israel mite suakta den, kihemkhia zo den, Syria te in ah zo thei mahmah lo hi. Syria kumpipa lunghimawh in ah, ei lakah Israel mite lamah a pangsim thu a puakpuak om nai ua ci-in ah lungkham takin hong dong hi. Mi khat in dawng in ah, tua bang om kei e, Israel te sungah kamsang khat Elisha a kici pa in ah Pasian hilhna tawh na lupna khan sungah na thusim gente tua munah pai ding na cihte thei in ah Israel kumpipa tung gen den hi a cihte ka laisai, tua pa ko meh hia? Tua pa Dothan khuapi a om ei a cih takte aman zong sakol leng tawh, sakol tawh galkap honpi mah sawl in ah Dothan khuapi ah Elisha man dingin ah zan in ah um cihsak hi. Elisha nasempa zingsang hong tho in ah hong khuadak takteh tua Syria galkapte mu in, ka lai Topa a ci Elisha tungah maw. Ka lai Topa, bang cih peuhmah ding hi a ci, cih nading thei lo. A galte tam lua. Amau lah zum le hiam nei lo, a galte pen galkap honpi hi maw. Cih nading thei lo. Lauhuai mah hi. I gen ciang a baih hangin ah hih peuhmah ei le ei kithah nopnop phial zah dong ding a lungkhamna hi maw. Ahi zongin ah Elisha in ah lau kei in. Bang hang hiam cih leh amaute sangin ah ei lamah hong pangte tamzaw hi ci Pasian min thang ta hen. Bangci hiam cih leh tua mipa in mu thei lo a teh Elisha in thungen, Topa, amah a mit honsak dih ve a cih ciangin ah Pasian a mit honsak in ah a khuadak kik a leh tua mite sangah a tamzaw vantung galkapte i ci diam ah meikuang bangah a kuang sakol lengte galkapte tampi takin ah amau lamah pangin amaute dalin kem cih a muh ciangin ah a launa ding hi. David i nuntakna ah zong tua bangmah in ah Pasian kepna huaina gal bangzah tan tam ta leh gal honpi hong kuan zongin tua nangawn ah ka lungmuang ding hi a cih theihna pen Pasian kei lam hong pang hi cih a theih man hi. Tuni-in ah piangthak taktak i hih leh thusia sia om semsem kha mai inteh, hong um cih inteh, ei tha tawh do zawh vet loh ding, suahtak zawh vet loh ding thusia lasia natna satnate om kha inteh. Pasian in hong dal lo maw? Pasian ei lam hong pang hi lo maw, lau kei ning ci-a sep ngeite sem a lungmuang hithiat a nuntak theih nadingin ah Lai Siangtho tungtawn kigen hi hang. Tuni in ah Elisha i neih Pasian, eite Pasian hi lai hi. David i neih lau kei ning, amah ka khuavak hi. Aman ka galte hong dosak ding kisuai khan puk le nunteh galhon khat in hong om cih zong lau kei ning a cih ngamna Pasian pen eite Pasian mah hi lai hi. Lai Siangtho sungah kigengenna khempeuh a hih zo a vanglian, gal a zo ziahziah Pasian, eite Pasian hi. Tua mah pen zong kibang in ah eite neih Topa mah hi. Tua ahih manin ah piangthak taktak i hih leh Topa muang peuh lehang a sia a nop lo leitungah lungmuang hithiat in ah kinungta thei hi. Om hithiat le nunla Pasian ka hihna thei un ci hi. I genna hoih sunsun a khak i tan ciat dingin ah Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Thungetna nei ni. Kong biak uh Topa Pasian, tu zingsang in ah ka kipat ding uh a kong ki-ap mah bang un hunte tua zah ciang nong zawhpih kik manin ah lungdam kong ko uh hi. Topa Pasian aw, na kammal ka pulak uh hi. Topa, kote hih theih hih zah ciang bek hi a, nangman a za khempeuh i lungsim ah khaici bang nong tuh inla, tu laitak a ka launa uh, ka lungkhamna uh, ka vangikte uh ahi zongin mailam ah hong tung lai kha mai ding siatnate ahi zongin ah Topa, ka tuah tuk uh ciangun nangmah in kote bittakin hong kem zo pa na hihna, khuamial sungah lampai bangin ka om laitak un ah nangmah kote khuavak na hihna, Topa Pasian aw, kote galte hong dosak pa na hihna, bangzah tan lauhuaite in ah hong om cih taleh nangman kote hong dalbit zo pa na hihna, ka nuntakna uah a thakin hong zang siamsak, hong taksangsak inla, tua kipan piangthak ka hihna uh tawh a lungmuang hithiat nuntakna nungta in, tua tungtawn in ah midang thu um nai lo mite nong muh tak ciangin hong en theih zah dong dingin, ken zong note neih Pasian nei nuam ing a ci thei zah dong dingin ah a lungmuang nuntaknate, a hampha nuntaknate nong ngahsak lai ding zong kong ngen uh hi. Tuni ciang nong zawhpih mah bangin ah ka vai khempeuh uh kal khat sung tawntung hong vaihawmpih, hong zawhpih inla, Topa Pasian aw, Maimpi ni tak ciangin zong ka geelna om bangin ah thusia zaw, lasia zaw in hong kal het lo a, nekkhawmte ne thei in nangmah min tawh Topa kikaikhawm thei in ah na min kong phat khop theih nading uh, na hoihnate teci ka pan khop theih nading uh leh pawl sungah dam lote na vangliatna tawh vehsak a, nop tuamin an ne zo, tui dawn zo in ah hong dam kik, hong hat kik theih nadingin na vangliatna nong muhsak ding leh tuni ciang dong nong zawhpihna le kamna ciatciat uah cidam a nong kepnate hangin lungdam ko in, Jesu Khazih min suangin ah hih thute kong ngen uh hi, Topa Pasian aw. Online pana kikhawmte hi zongin ah a khawm a peuh tungah lungdam mahmah ei. Topa'n om nuam le sun pha hong ngahsak ciat ta hen.